Madzulo bwino ndipo ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane pano pa Times Television TTV, also Times 360 Malawi Facebook page, ndipo dzina langa ndine Wonder Msisia. Koma poyamba nayi mitu yache. Wachiwiri wakale wa spika wa nyumba ya malamulo wadzipha pozombera. Malo ambiri omwetsera galimoto alibe mafuta. Ndipo mu nkhani zina mlandu wa chisankho wa DPP utha kukumana ndi vuto chifukwa athabo chakaka nyirenda sadalumbire. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Nyumba ya malamulo yati wachiwiri kwa spika wa nyumba ya malamulo wakale wadzipha poziombera mmutu ndi mfuti. Oyankhulira nyumbayi iyani mwenye watsimikiza za isi. Rebecca Chimjeka walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Matthews Kasanda. Mneneri wa nyumba ya malamulo iyani mwenye wati mwazina mwenye atachiwaya amafuna nyumba ya malamulo iwapatsenso galimoto ina popeza yomwe amayendera inali itaonongeka pa ngozi ya pansewu. Mkulu oyankhulira nyumba ya malamuloyi wati achiwaya anatengera nkhaniyi ku ofesi yoona za madandaulo a anthu ya ombudsman yomwe idagamula mokomera malemuwa. Ife ngati a parliament tinali kudikirira kuti timve chigamulo chochokera ku nthambi imene ya High Court ku Commercial Division kuti atipatse chigamulo choti chani ndi pamene izi zachitirika. Tinene motsindika kuti kupatula nkhani imene yachitika ikhuza galimoto, aspika opuma komanso ndi maspika awiri amene amatsatira opuma adali ndi ma conditions of service ena, ndipo parliament ikuwatsatira kwambiri ma conditions ngati ameneyo. Ndikunena pano ma process ama payment akhala kuchitika molongosoka bwino. Nkhani imene inangokhala kuti yosatha tikuzonera kuti inali ifa yoti nkhani inali court. Pakadali pano mneneri wa polisi mdziko muno James Kadadzela wati apolisi atulutsa chikalata chofotokozera mmene nkhaniyi yachitikira. Malipoti akusonyeza kuti achiwaya asiya zolembalemba zokhudza kumwalira kwawo suicide note pa Chingelezi. Pakadali pano mamembala a chipani cha United Democratic Front ati iwo ndi okhudzidwa ndi imfa ya mmodzi wa iwo. Ndipo pamene vuto la kusowa kwa mafuta galimoto lupitirira, malo ambiri mu mzinda wa Blantyre adakalibe mafutawa. Gali Samati adazungulira Blantyre ndipo wadza ndi ripotili. Times itayendera malo ogulitsa mafuta ena mu mzinda wa Blantyre yapeza kuti mafuta awasakugulitsidwa. Ena mwa ogwira ntchito pa malo ena omwetsera mafuta ati mafuta awo alipo koma sakugulitsidwa chabe. Pamene ena ati awathera chifukwa anthu ambiri anagula mafuta lachitatu. Izi zikuchitika pamene oyendera matraki akunyanyala ntchito yawo ponena kuti mwazina akufuna awakwezere malipiro. Ndipo oyendetsa galimoto komanso njinga za moto mu mzinda wa Lilongwe lachinayi anakhamukira ku malo ochepa chabe omwe atsala ndi mafuta pamene malo ena alibe mafuta. Izi ndikamba kwa kunyanyala ntchito kwa eni galimoto zonyamula katundu kuphatikizapo oyendetsa galimoto. Mtolankhani wathu Matthews Kasanda anakayendera malo ena ndipo walemba ripotili. One of the motorists, David Peary, told Times on Thursday that he tipepese chifukwa cha kulephereka kwa ripoti limenelo tikupasirani mkatikati mwa nkhanizi. Ndipo mlandu wa chisankho wa DPP utha kukumana ndi vuto pamene zaziwika kuti amene akuyimira mbali ya boma athabo chakaka nyirenda akugwira ntchito yawo asadalumbire. Amene akuyimirira DPP pa mlanduwo a Charles Muhango ati ndiodabwa kuti anyirenda akugwira ntchito asadalumbire. Jameson Chauluka ali ndi ripotili. Koma atafunsidwa ngati pali lamulo limene limanena kuti mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo akuyenera kuti alumbire kaye asadayamba kugwira ntchito yake, Muhango anati abwereranso m'bwaloli kuti adzafotokoze bwino lomwe ngati pali lamulo kapena ayi chankukhala chizolowezi chabe.
komabe iwowa ati ofesi ya mlangizi wamkulu wa boma pa nkhani za malamulo imachokera m'buku la malamulo akulu a dziko lino la constitution, mmene akudziwira iwowo munthu aliyense okhala mu ofesi imeneyo amenera kulumbira ndithu kuti adzateteza malamulo akuluwa. Chimene ndikudziwa ine kuti ku ofesi kuti kuli mapepala amene umalumbira kuti pogwira ntchito yanga ineyo nthawi zonse ndizayang'ana choyamba chizakhala constitution. Chifukwa ndi madabwa imene attorney general amayankhulira akukhala ngati malamulo ameneyo kapena kulumbira kumeneko samakuziwa. Chifukwa chake tinandipasa nkhamanzi kuti attorney general ameneyo kuti akuziwa ntchito yawo yoti ntchito yawo iwo mtindo wawo dziko pa constitution ya Malawi yoti apange defend constitution osati alimbaneso ndi ndime zimene zili mu constitution zimene zandipasa nkhamanzi. Ndiye ndikukonza kuti ngati titapange argue kwa judge waonesa kuti ndi zoyenera kuti attorney general apereke alumbire kaye asanayambe ntchito zawo, ndiye kuti zonse zimene akuchita panopo zilibe ntchito. Koma anyene ndati nkosafunika kuti ayambe alumbira kaye asanayambe kugwira ntchito ponena kuti iwo si nduna ya boma. Ndi mazizonera amene amalumbira ndi minister osatatokozera ndi si minister ndi public officer. So palibera amene iwo ipinganika kupereka amene limaloleza ndi amene agwira ntchito ngati attorney general akhale kuti wawo pali mana attorney generals ambiri amene akhalapo ngati attorney general koma sanalumbire ndajena sana public officer sana Justice Maxon Mendera sana ayo amhango nena kuti wana waje mabe zimene zozo tizonena kuti lamu kukhoti timabwerendera osati. Lachinayi mlandu unabwerera m'bwaloli kuti amene akuyimira mbali ya boma pa mlandu wachisankho wa DPPU amenenso ndi mlangizi wamkulu wa boma pa nkhani za malamulo Athabo Chakaka Nyirenda ayankhepo pa zimene chipani cha DPP chanena pa pempho lawo lakuti mlandu authetse. Anyirenda kuti ayimabe nji pa mfundo yawo yakuti mlandu ngopanda pake kotero kuti akungoyenera kuti authetse usadapite patali. Bwalo lalikulu la milandu la ku Blantyre lidzapereka chigamulo kwa ATOU mpinganjira pa mlandu wawo ofuna kupereka ziphuphu kwa majaji pa 5 Oktoba. Amene amamva mlandu a Dorothy Gabriel adapeza mpinganjira olakwa pa mlandu pa 10 September. Jameson Chauluka wadzanso ndi ripotili. Kalata imene Times yaona yekuti ajaji a Gabriel adzapereka chilango chicha kummawa. Ampinganjira adawapeza olakwa pa mlandu ofuna kupereka ziphuphu kwa majaji amene ankamva mlandu wachisankho ncholinga choti agamule mokomera mtsogoleri wakale wa dziko lino apita mutharika komanso bungwe la Malawi Electoral Commission. Ampinganjira adakana mlanduwu ndipo anabweretsa mboni ziwiri m'bwaloli kuphatikizira iwoyeni. Pa ndalama zimene adakhala kupereka ku chipani cha DPP, ampinganjira adati ndalamazi amaperekanso ku zipani zina zikuluzikulu monga chipani cha Malawi Congress, UTM, UDF ndi People's Party, kotero kuti iwowa akanakondwera ndi wina aliyense amene akadapambana chisankho cha mchaka cha 2019. Bungwe la ACB linabweretsa m'bwaloli majaji onse asanu amene ankamva mlandu kuphatikizirapo mmodzi ogwira ntchito ku bungweri. Ndipo bwalo loweruza nkhani zokhudza ntchito la Industrial Relations Court IRC lati milandu yambiri imene imapita ku bwaloli imakhala yopanda pake zimene zimangochulukitsa ntchito ku mabwalowa. Wapampando wa bwaloli a Austin Soya wayankhula izi lachinayi pamene kunali mtsutso pa nkhani ya malamulo a ntchito otchedwa Employment and Labor Relations Amendment Bill umene anakonza ndi Human Rights Conservative Committee HRCC. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Ansoya ati pakadali pano bwalo la milandu loona za ntchito lili ndi milandu pafupifupi 9,000 koma bwalo awo akumzuzu Lilongwe komanso Blantyre. Iwo anapempha bungwe loyimira anthu ogwira ntchito la Malawi Congress of Trade Unions MCTU kuti aziunika kaye nkhani zina zisanafike ku mabwalowa. Tizimvetsetsa kuti kukambirana sinde kuti kugwirizana, kufunsidwa sinde kuti kuvomereza. Tizidziwa kuti nthawi zina titha kufunsidwa koma maganizo athu mwina nthawi zina sangatengedwe. Ndiye tizikhala oyembekezera kuti kukambirana sinde kuti nthawi zonse tikuyenera kugwirizana. Wapampando wa Human Rights Conservative Committee HRCC Robert Nkwezalamba anagwirizana nazo zimene bwaloli lanena. Iwo ati pakufunika kuti anthu aziwaphunzitsa bwino zotsatira ndondomeko ya nkhani asanapite nazo ku mabwalowa. Cholinga chathu chinali kufuna kupereka danga
kwa iwo okhudzidwa amene tinamva kuti anayankhulapo pa nkhani imeneyi komanso amene timazati ndiofunika kuti akatiyankhula maganizo awo zitithandiza kuti ngati dziko tiganize bwanji pa nkhani imeneyi koma kwakulukulu ndi cholinga chonena kuti mfundo zimene zatuluka apa zitizike pamodzi ndi kukapereka kwa mtsogoleri wa dziko lino amene akuyenera kusayinira malamulo amenewo kuti ayambe kugwira ntchito kapena abwenze kuti akakonzese. Pakadali pano bungwe la HRCC lati boma likuyenera kuchititsa misonkhano yochuluka pa nkhani ya malamulo a ntchito. Ili kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ati mtendere wa dziko subwera pogwiritsa ntchito mphamvu. Achilima apempha anthu kuti azitengapo gawo poonetsetsa kuti mdziko muno muli mtendere. Iwo anena izi lachinayi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo wokumbukira mtendere pa dziko lonse, International Day of Peace. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyi wati zina mwa zomwe zimasokoneza mtendere ndi nsanje, mabodza, kuzikonda ngakhalenso kuzikundikira. Ndipo ufunga tumene Mulungu anatipasa kupyolera magolo ndi abale amene anataya miyoyo yawo siku lina tikonza kudzakudaya chifukwa cha chibwana. Mkulu wa bungwe la United Nations kuno Malawi Maria Jose Torres anafotokoza kuti pakhale mtendere payenera kukhalanso chilungamo ndi kusasiyana pakati pa wanthu. Nduna yona zophunzitsa wanthu ndi mgwirizano a Timothy Ntambo inati pali kufunikira kuti Amalawi akhazikitse mfundo zowabweretsa pamodzi. Tikamayankhula ma issues of peace nthawi ina iliyonse tiyenera tikhale committed ngati anthu kupanga promote umodzi ndi mtendere mdziko. Wapampando wa bungwe la zipembedzo la Public Affairs Committee a Monsignor Patrick Tawala anati kofunika kuti atumiki a Mulungu azilimbikitsa mtendere pakati pa wanthu posatengera kusiyana pa chikhalidwe. Mukoni Nkhani mwatsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno ku Times Television, TTV, Times 360 Malawi, Facebook page ndipo tupasirani zambiri zikatha izi. Nkhani pompo. Chikumbutso anatumidwa ndi mzake kuti akagule decoder komanso amakalipira subscription yake ku MatChoice. Kenaka anakumbukira kuti akhonza kugula decoder ndi kulipira subscription kusankha wekha kiyosiki ndipo palibenso chifukwa chopitira mtown. Ndipo sana sochere kapena kuvutika chifukwa panali pafupi ndi kwawo komanso yosasowa chifukwa kiyosikiyo inali ya yero yolemba za Go TV. Kuno tikuthandizani ngati muli ku MatChoice konko ndi mapereka ma service a Go TV ndi DSTV monga kugula decoder, kulipira subscription, kusinthanisa decoder yonongeka, kugula zipangizo za decoder ndi zina zambiri. Makiyosikiwa akupezeka ku Blantyre, Pakhama, Chemusa, Kundilande, Old Peoples, Kulilongwe, Area 25, Nsungwi, Kapiri, Area 23 Patank, ndipo kunzuzu moyandikana ndi wa M1 ndi kunsika waukulu wa Nzuzu. DSTV ndi Go TV sankhaweka. Unayo ndiyo daliliga kutumiza komanso kulandira ndalama osatengera banki kapena nambala yomwe muli nayo. Unayo zonse mommo. Imbani *247# kuti mulembetse mwaulere. Standard Bank, it can be. Takulandiraniso pamene tikupitirira ndi nkhani zathu mwatsatanetsatane madzulo ano pano pa Times Television, TTV, Times 360 Malawi, Facebook page. Bungwe la alimi a ng'ombe za MKAKA la Shire Highlands Milk Producers Association lidachita zionetsero lachinayi ku Tcholo pofuna kuonetsa kukhumudwa.
alimiwa ati ndi okhuzidwa ndi kunyanyala ntchito kwa oyendetsa galimoto zonyamula katundu zimene zachititsa kuti mkaka wawo usowe mayendedwe mpaka kuonongeka. Anthuwa adayenda mpaka ku ofesi ya bwana mkubwa bomali kuti akapereke madandaulo. Zambiri mulipotili la Yamikani Kachaje. Bungwe lidati ndilokhumudwa ndi kulephera kwa boma kuthana ndi nkhani mu nthawi yake zimene zachititsa kuti mkaka wambiri umene amanyamula amagalimotowa uwonongeke. Mkulu wa Shimpa Saini Kapito wati bungwe lawo lili ndi anthu opitirira 11,000 amene sakwanitsanso kusamalira mabanja awo ngati vuto lisithethedwa mwansanga popeza kuti iwowa amadalira kwambiri ulimi wa ng'ombe za mkaka. Zimene zachitika pakati zakuchita masiku ochepa omwewa ife tapanikiza kwambiri kuti tili pa chipinjo chikulu. Mkaka sumasungidwa, mkaka tikakama tikagulise singasunge ng'ombe sakama kwa masiku awiri atatu sizimathekayi. Kuti nkhawa yathu ndiyo timafuna boma lichitepo kanthu mwachangu kuti lithandizire kuti mavuto amene alipowa athese mwachangu kuti ife alimi tisangalale. Kuno kwati kumwera timakampani timadalira ulimi omwe wa ng'ombe za mkaka. Ndiye distraka imene achitika pakati ife alimi tazuzika kwambiri taluza mamiliyoni. Bwana mkubwa wa boma la Tcholo Douglas Moffat watsimikizira anthuwa kuti achitapo kanthu kuti aonetsetse kuti boma likuyankha madandaulo awo. Mukuziwa inu kuti COVID-19 anthu ambiri makampani atseka komanso anthu ambiri azwa ntchito. Chikhupiro cha boma komanso chikhupiro cha district ino nchonena kuti industry ya mkaka ndiyo khayo imene ili ndi kuthekera kobwezeretsanso mphamvu za chuma. Kulola anthu am'mizi kumagwira ntchito 3 am azuka kale kukakama mkaka. Koma pano ndili chisoni kunena kuti petition imeneyi kunena kuti mkaka onsewo umene akama masiku 4 onse ataya. Zimene ziboma silola. Bungwe lidati mkaka wawo wambiri umachokera ku Tcholo, Mulanje, Chitadzulu ndi Blantyre ndipo malita pafupifupi 100,000 umapangidwa ku Lilongwe. Oyendetsa galimoto za mtundu wa truck kuchoka mdziko lino kupita m'mayiko ena sazilipiranso ndalama iliyonse pomwe akuyezedwa COVID-19. Unduna wa zaumoyo walengeza. Chilolezochi chaperekedwa pa nthawi yomwe oyendetsa galimotozi amapereka $50 kuti ayezedwe ngati ali ndi COVID-19 polowa komanso kutuluka mdziko muno. Patience Lunda ali ndi zambiri mulipotili. Mukalata yomwe unduna wa zaumoyo inatulutsa pa 28 September chaka chino yomwe inasayinidwa ndi mlembi wa kundunawo a Charles Masambo inati ganizoli labwera kamba ka mgwirizano omwe uli pakati pa boma ndi gulu la oyendetsa galimoto wa mtundu wa truck kuchoka mdziko lino kupita m'mayiko ena. Kalatayi yati kuchotsa ndalamayi kuthandizira kuti katundu ofunikira monga mankhwala komanso zipangizo zina zothandizira kupewa matenda a COVID-19 zifike mdziko lino. Mawu ake mmodzi mwa mamembala a Transporters Association of Malawi a Eliot Musa anati izi ziwathandizira kuti asaononge ndalama zambiri pomwe akutulutsa komanso kulowetsa katundu mdziko lino. Mneneri wa Truck Drivers Association a Paulo Kachitsa anati undunawu wachedwa ndi ganizoli popeza anagwirizana kuti izi zizayamba pa 1 August chaka chino. Tinganene kuti ndi chinthu chabwino chimene tinachipempha koma si chinthu chabwino choti chingatisangalatsire panopa ifa chonoti zimene zizi tinazisayinana kale tinagwirizana kale ndi aboma ndipo anavomereza kuti ziyambe kuchitika pa 1 August koma patafika pa 1 August paja sizinachitike kufikira tsopano mwina akuvomereza ifa choti pakhalanso strike imene ilipoyi. Pakanali pano magulu osiyanasiyana oyendetsa magalimoto a mtundu wa truck akuchita zionetsero mdziko lino ndipo cholinga chake nkukakamiza boma kuti liyankhe madandaulo awo ena monga kuwakwezera malipiro komanso kusisa mtengo wa ziphatso zolowera komanso kutulukira mdziko lino. Polisi yakumwera chakuzambwe mdziko muno kuzera ku nthambi ya anti-motor vehicle yagwira galimoto zisanu komanso njinga za moto zinayi poziganizira kuti zinabedwa mu mzinda wa Blantyre. Polisi yamanganso Hale Mkwezalamba amene akumuganizira kuti anaba katunduyi. Malingana ndi wachiwiri kwa mneneri wa polisi Edith Kachotsa, ena ake akatunduyi apezeka kale ndipo oganiziridwayu wakaonekera kale ku bwalo la milandu. Akachotsa akufotokoza. Chonde tisagule galimoto pamene ilibe bluebook.
angakhale atakhala kuti munthu uja watisonyeza blue book chifukwa chanena kuti masiku ano anthu apita nako kuba patsogolo akumatha kupeza blue book imene sili yo yeniyeni akuyeneka kuti apite ku road traffic akaone kuti kodi blue book ija ndi yeniyeni kapena apite ku polisi yapafupi kumene kuchako akathandiza nena kuti alumikisana ndi anzathu antimota au naonena kuti ngati blue book ija ili yeniyeni komanso tikupempha madriver kunena kuti asamatengeke mwina ndi chokudya ndipo tikwalimbikisa nena kuti ngati zimene zizachitikira asachedweso athamange azapereke ripoti kunoko ndipo ifeyo tidzagwira ntchito mokhulupirika mpaka na tidzapeze katundu wawo komanso tidzaonesesa kuti anthu amene akupanga zimenezi amangidwa kuti akayankhe mlandu umenewo. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane na insomito yache. Wachiwiri wakale wa spika ya nyumba ya malamulo WADZIPHA poziombera. Malo ambiri omwetsera galimoto alibe mafuta. Ndipo mu nkhani zina mlandu wa chisankho wa DPP utha kukumana ndi vuto chifukwa ATOU chakaka Nyirenda sadalumbire. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani zindi zina zambiri pa makina internet pa www.times.mw pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi pochita subscribe ku 1895 komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani manja pafupi khalani motalikana ndi anzanu komanso valani mamaski nthawi zonse komanso kabayiseni katemera kuti mudziteteze ku COVID-19. Munali ndine Wonder Msisia ndikufunirani usiku upambana pitirani kuondera maprogramu otsatira pompano pa Times Television TTV mwakumanonse.